أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou ti aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti vinn, kouma li finn vinn profet, kouma li finn gagn, savedir premie, seki nou apel an-nubuwwa. Donk, nou ti dir ki 6 mwa avan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn bann ru'yatu sadiqa, savedir bann rev ki li vinn landime li realize, e kouma Aisha radiyallahu anha raporte dan Sahih Bukhari, mithlu falaqi subh, savedir parey kouma gramatin soley pe leve, lob lematin. Donk, Rasoul, parey kouma nou ena konfizion koumsa mem, koumsa mem so rev ti pe vinn realite. Donk, deza nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se, li finn gagn transformasion andan so lekor. Li finn gagn bann transformasion andan so lekor. Li santi ki so lekor pe et transforme andan, e hubbiba ilayya al-khala. Donk, Rasoul dir koumsa, mo ti kontan lasolitid. Kiksoz ki Rasoul ti pli kontan, se lasolitid. E nou ti dir ki Rasoul ti kontan fer meditasion. Savedir, premie, li ti pe medite lor Allah subhanahu wa ta'ala, lor lakreasion. E osi, parmi bann kiksoz ki ti pe medite, bann savan zot finn dir, se konsernan sa sosiete ki nou apel jahiliya la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti deza enn, kouma nou dir, enn gran social worker. Savedir, li ti deza pe ed bann madam mizer, bann orfelin, et cetera, et cetera, et cetera, avan mem ki li vinn enn profet. E la, li bon nou konpran zafer. Par exanp, enn dimoun ki dan sosial, fer kouma dir, letan, tou le lane, letan li fer enn bilan, letan li pou trouv sa lane la, savedir li finn reysi, sipa donn tel kantite dimoun mizer ek provizion, et cetera. Si lane prosenn, savedir li pe travay plis ankor, li'nn ogmante, me selman touletan sa, kouma nou dir, mizer zame pou fini lor later Allah subhanahu wa ta'ala, enn prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, dan lepok Rasoul sallam, ti ena gro, gro problem sosial, savedir, enn kote, so dimoun mizer, bann dimoun ki, parey kouma zordi, nou ena bann dimoun ki ramas problem, et cetera. Lot kote, kouma nou finn dir, se ena lager tribal, et cetera. Donk, Rasoul sallam, li ti pe kalkile kouma li pou kapav sanz sa sosiete la. E enn lot zafer ki nou dir zordi aster, se ki Rasoul sallam, letan li pe kalkil limem la, li pena nanye. E la, li bon nou konpran enn zafer. Seki nou apel mabda. Mabda vedir so koumansman. E kot Quraysh finn vini aster la la, li parey kouma dir enn lakaz pe al grene, enn lakaz dibwa, ki vedir lakaz la inn fini net. Si mo ena anvi mont enn batiman solid avek enn fondasion solid, se ki mo pou bizin kraz sa lakaz la, remont enn, refer so baz, remont enn batiman. E Rasoul, kan li koumans fer dawa, savedir li koumans, seki nou dir, a zero, depi scratch. E personn, sa lepok la la, pa ti pou kapav predir ki Lislam, sa kalite mesaz, savedir pou fane antie lemond la ziska zordi. Donk, ena sertenn sours ki dir mizilman finn fini depas bann kretien, zot finn fini vinn premie antie lemond. E dayer, nou pou trouv dan Lerop, dan Brezil, mem dan Lamerik, ena boukou bann legliz ki'nn ferme, ki'nn konverti a masjid. E nou trouv bann la pli letan pe traverse, zot pe kit zot bann relizion. E nou pou trouv kote Lislam, kot dimoun, zot ape pli rant dan din, pli letan pe traverse. Donk, nou repran, nou ariv kot nou ti arete yer, kot nou ti dir ti Jibril alayhi salam, li finn trap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pez li, li finn ser li. Donk, nou ti dir premie zafer, Allah Taala, li finn fer li, metodolozi ki Allah subhanahu wa taala finn servi, se lafreyer e laper pou ki li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li donn li wahi. E enn lot zafer ki bann savan zot dir, sa moman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pe gagn wahi la, se enn de bann moman, bann faz ki pli inportan ki ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lavi. Savedir, kan Jibril alayhi salam pe trap li, pe ser li, pe pres li, pe santi li pe toufe, et cetera, so lespri, so preokipasion, seki ete, se avek Jibril alayhi salam. Savedir, li'nn bliye, kouma nou dir, nou finn bliye madam, nou bliye zanfan, nou bliye deor, nanye ki pe traverse. So lespri, so preokipasion, se zis avek Jibril alayhi salam ki pou arive la. E, kouma dir, sa li rant direkteman dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so memwar ki, ziska ki li finn fer wafat, zame li finn oubliye sa premie wahi, sa premie revelasion. Mintnan, nou kontign avek hadith dan seki nou ti koumanse, hadith Bukhari. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini, ki li finn fer? Li finn desann aster. Donk, li dir, Jibril alayhi salam dir li, "Iqra." Rasoul sallam dir koumsa, "Ma ana bi qari'in," mo pa konn lir. Savedir Rasoul sallam li analfabet, savedir li pa ti konn lir, li pa ti konn ekrir. Donk, trwa fwa, li finn dir li sa. Apre sa, Jibril finn dir li koumsa, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Donk, Jibril alayhi salam koumsa, "Lir o nom Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre twa." E la, enn lot zafer ki extra inportan pou nou kone, se premie kiksoz, Allah Ta'ala finn dir li, "Iqra." Iqra ki ve dir, se konesans. Konesans ki ete sa, pou enn dimoun, li reform so karakter, so manier, so intelek, so sikolozi, so lintelizans, se par lektir. Donk, Allah Ta'ala finn fini mansionn tou sa. Deziem zafer, se ki kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir "Iqra", lir, premie zafer ki bizin lir, premie se Koran. Koran ki ete sa, se samem mama tou bann liv, seki bann savan dir. Mama tou bann liv, Koran se mama tou bann liv, sa tou bann liv ki ena, li sorti apartir Koran. Bann bon liv nou pe koze, pa bann move liv. Deziem, se ki tou bann knowledge, seki nou apel al-ulum. Tou bann ulum, tou bann knowledge, li derive, li redekoule ankor apartir Koran. Donk, si nou pou get bien, nou pou trouv ki, pran depi 8em siek ziska 12em siek, bann Eropeen, zot apel sa Dark Ages. Kifer zot apel sa Dark Ages? Dan Lerop laba, zot ti koumadir bann Arab dan dezer. Me selman kan nou ti get lanpir mizilman, savedir nou dir sivilizasion, lemond, sant sivilizasion, sete dan lanpir islamik, lanpir bann mizilman. E pran depi 8em siek, vinn ziska 12em siek, ena plis ki 1000 kiksoz ki bann mousalman zot invante, ki zame ti ena par deryer, dan listwar par deryer, ki mousalman finn invante, e zot, savedir antie lemond, ki zot ti pe fer, zot ti pe vinn dan, parey kouma zordi, enn dimoun li kontan pou al aprann, par exanp, nou dir enn lorea, li pou petet al swa Oxford University, Harvard University, savedir sa, swa bann, ant gime, bann liniversite ki pli gran, ki pli knowledgeable, ki ena plis ledikasion, ki pli konpetan, et cetera, et cetera. Bannla zot koumsa mem, pran depi 8em siek ziska 12em siek, bannla ti pe vinn dan Bagdad. Ouswa zot ti pe al dan Lespagn. Savedir parmi bann pei kot ti ena pli boukou konesans, kot dimoun antie lemond, Lasinn, Lazi, Lerop, Lafrik, zot tou, zot ti pe konverze ver sa bannla pou vinn pran konesans. E parey kouma zordi, par exanp, enn dimoun li finn al Angleter, nou kapav trouve, koumadir, koz enn de ti bout angle, ouswa li al aprann liniversite Lafrans, li koz enn de ti bout franse. E dimoun kan mem fer, koumadir, Moris, si nou pe telefonn enn biro, kan to koumans koz franse avek li, li pran twa plis kont, zis par langaz. Koumsa, 8em siek ziska 12em siek, sete arab ki bannla zot ti pe pran kont koumsa. Bannla zot, zot ti pe vinn aprann arab, e kan zot ti pe al dan Lerop, zot ti pe fer fahr. Zot ti fier kan zot finn aprann arab dan bann pei arab, zot pe koz arab avek zot bann, savedir dan Lerop laba, ouswa dan Lafrik, ouswa dan Lazi, bannla, parski kifer, bannla kone sa inn sorti depi dan bann pei arab, parski kifer, sivilizasion ti avek bannla. Mintnan, kan nou get sa bann dimoun ki ti pe fer devlopman lemond, koumadir, ena plis ki 1000 kiksoz, laplipar parmi zot ti hafiz al-Quran. Boukou ladan, nou ena boukou, boukou, boukou ladan, zot ti hafiz al-Quran. Savedir, zot ti, e la, li bon nou konpran enn zafer, dan lanpir islamik, se ki kan enn zanfan li pe al lekol, kan enn zanfan li pe al lekol, se li pou aprann fiqh, sira, aqida, li pou aprann tou ansam, matematik, sipa bann lezot size ki nou ena, zeografi, et cetera, astronomi, et cetera. Li pou aprann tou ansam. Li pa pou, va dir, separe, dir koumsa, sa, zordi nou dan lemond sekilie, bannla zot finn tir tou bann knowledge islam. Zot finn pran, zot finn met sa enn kote, la nou finn bizin ouver madrasa. Me sinon, avan, li pa ti koumsa. Li pa ti koumsa. E Michael Hart, kan Michael Hart ki li finn fer li, li finn, pandan plis ki 20, 25 bann ane, li finn etidie bann dimoun ki finn pli inflian dan listwar. E li finn met Rasoul sallallahu alayhi wa sallam premie. E enn ti extre, enn ti anekdot, seki li dir, li dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sel dimoun ki li finn reisi dan so mision, premie, li dir spiritielman, deziem kote lemond sekilie, savedir toulede ansam, kote din ek kote relizion. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, ki li finn fer? li finn retourne. Balagha minni al-jahd. Donk, Rasoul dir koumsa, li santi koumadir tou so bann lenerzi finn drain net. Par exanp, mazinn parmi bann ki so bann travay pli gran ki nou finn fer, bann zour ki nou finn pli fatige dan nou lavi. Rasoul zame li finn santi, apre ki li finn gagn wahi avek Jibril alayhi salam, li dir, zame mo finn santi mwa feb a sa nivo la. Donk, faraja'a Rasul sallallahu alayhi wa sallam, fa yarjufu fu'aduhu. Rasoul sallam dir koumsa, kan li finn retourne, kouma li dir, so leker pe bate extra for. Setadir, sa per ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagne. Fadakhala ala Khadija bint Khuwaylid, faqal. Li finn rant kot Khadija, setadir so lakaz, e ki li finn dir, zammiluni, zammiluni. Kouver mwa, kouver mwa. Setadir, Rasoul sallam dir, li pe tranble. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe tranble. Donk, Khadija, radiyallahu anha, ki li finn fer li, li kalme Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, li pou montre nou, savedir, nou tou kone Khadija radiyallahu anha, li pa enn meyer madam. Me get sa madam la, so lintelizans, e kouma li finn kalme Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn dir, hatta dhahabu anhu ar-raw, faqal. Donk, li finn atann enn ti moman. Li finn fer premie zafer, li finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul finn rantre, li pe gagn per, li pe tranble, so leker pe bate for, for. Normal, li finn travers, kouma nou dir, li finn travers dan enn sok la. Khadija, premie zafer, setadir kan Rasoul finn rant dan lakaz, li finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tou seki Rasoul finn dir, Rasoul finn ale, li finn mont lor, anfin, pa lor lili, me plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dormi, li finn dir li koumsa, kouver li, kouver li, Rasoul finn kouver li. Donk, Khadija finn fer sa premie zafer. Deziem zafer, aster, li finn apez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, get kouma li finn kalme Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li dir, hatta dhahaba anhu ar-raw, li finn atann enn ti moman, ziska ki, kouma dir, so batman leker, savedir definitivman, li pou desann, li pa pou bat for, li pou revinn normal. Apre sa, Rasoul, li pou retourn, petet pa a 100 %, me, kouma dir, li finn recover enn tigit. Donk, faqala, donk, li finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform Khadija seki finn arive. E apre sa, Rasoul dir koumsa, laqad khashitu fi nafsi. Li dir koumsa, mo per konsernan momem. Donk, letan li pe kalkil, Rasoul pe reflesi konsernan tou seki finn ariv li oparavan, e sirtou sa dernie evennman la, Rasoul sallam, parski ki fer, zame personn finn trap li, finn pres li for koumsa, li pa pe kone ki, ofet, enn bon zafer ki finn arive, seki Allah Taala, va dir, finn prepar li pou, li finn fek gagn nouvel profesi, kouma nou dir la. Sa li pankor kone, Rasoul la, sa nivo kot li ete la la, li pa kone ki li finn vinn nabi la, li. Li pa pe kone ki se premie wahi, se Koran, et cetera. Tousala, li pankor konpran sa bann konsep la. Aster par devan ki pou al konpran sa bann konsep la. Khadija osi, li pa kone sa li. Li pa pe tro konpran ki arive, me selman get so lintelizans, get so rezonnman. Premie kiksoz ki Khadija, radiyallahu anha, li dir, kalla, wallahi ma yahzunuka Allahu abada. Donk, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, zame Allah subhanahu wa ta'ala, li pou abes twa, li pou degrad twa. Donk, sa premie zafer. Li dir li koumsa, twa, to enn dimoun. Innaka latasilur rahim. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sertennman twa, to enn dimoun ki touletan, to ti pe gard relasion familial. Donk la, li pe montre nou, kan li pe dir li sa la, li pe koz konsernan bann karakteristik ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena avan li vinn profet, setadir bann bon kalite ki Rasoul sallam ti deza ena. Li dir li koumsa, twa, touletan, to ti pe gard bon relasion familial. Savedir, normalman, petet enn kiksoz ki kapav vinn dan lespri, kapav enn fami ti anvi fer li ditor. Me selman, Rasoul sallam, zame li gagn, kouma nou dir, zame li gagn problem avek tel fami. Touletan, li abitie azir bien avek bann la. Si enn fami dan problem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou, kouma nou dir, li pou dan front bench, pou ale, pou esey gete kouma pou fer, pou ed so bann fami. Dayer, nou ti ena seki nou apel Abu Talib, kan Rasoul sallam mem finn trouv li, li ena boukou zanfan, et cetera. Rasoul sallam mem finn al travay, finn koumans donn li enn tipe larzan, dan sa tigit ki li finn gagne la, pou ki Abu Talib, li kapav, kouma nou dir, amenn lakaz. Donk, Rasoul sallam, li dir li sa, premie zafer. Deziem, li dir li koumsa, touletan, to finn soulaz soufrans bann lezot. Savedir, bann dimoun ki ena la, enn so fami. Deziem, mem bann lezot dimoun si, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, sa nou dir, avan, term ki nou servi azordi, li ti enn extra bon social worker, li. Avan li vinn mem, li vinn profet. Li dir li koumsa sa, deziem. Trwaziem, li dir li koumsa, tou letan, se to finn onor, to finn donn bann dimoun ki pena, bann mizer, et cetera, to ti pe donn zot kiksoz. Savedir Rasoul sallam li, kan li finn marye avek Khadija, Khadija ti ris. Savedir Rasoul sallam li finn vinn, Allah Taala finn anrisi li. Allah Taala dir koumsa, "Alam yajidka yatiman fa awa." Allah Taala dir koumsa, nou ti trouv twa enn yatim, se apre sa, nou finn get twa bien, nou finn anrisi twa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Khadija radiyallahu anha, li dir koumsa, apre sa, se tou letan to ti pe respekte, to ti pe onor to bann invite. E la, nou aret enn zafer ankor la. Bann Arab, zot, si enn invite finn vinn kot zot, invite la pa finn manz nanye, enn zafer extra grav sa. Sa enn. Deziem, si enn Arab, li pena nanye, fer koumadir nou dir, sel zafer ki ena, se so samo. So samo, koumadir, zordi, ena enn loto la, kouma nou pe dir. Li pou aksepte pou sakrifie sa samo la, pou ki invite la, li pa al so vant vid kot li. Donk sa, sete zot sosiete. Donk, parmi ladan, aster ki sa ti plis, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe onor zame, tou letan li ti get so bann invite. E nou ti dir enn zafer ki, enn de bann kiksoz ki bann Arab ena, se ki tou letan se zot invit dimoun kot zot. Zot ena sa koutim la, mem ziska azordi. Savedir mem bann ki gagn letan al fer Hajj, al fer Umrah, si zot trouv, par exanp, bann Arab pe manze, zot asiz anba, zot met, sipa, enn tapi anba, ouswa enn mousalla, to pou trouve ki, li dir, "Tafaddal ma'ana, tafaddal ma'ana. Bienvini, bienvini kot nou, vini, vini manze." Li lor lari la, li. E li, kan li pe dir twa sa, li pe dir twa sa sinserman la, hein. Li pa pe dir twa sa, koumadir, zis mo'nn trouv enn dimoun pe traverse koumsa, non. Se dan zot koutim sa, ti enn gran zafer pou zot. Apre sa, li dir koumsa, to ti pe ed tou bann dimoun ki ena dan zot bann diferan problem ki zot ti ena, pa zis manze, pa zis bwar, et cetera. Donk la, premie zafer, ki leson nou tire ladan? Lintelizans Khadija, radiyallahu anha. Deziem, so verti. Sa madam la, ki kalite li ti ete. E kouma nou finn dir la, kouma nou dir tou letan, Rasoul kan li ti pe gagn problem andeor, se tou letan, kouma dir, enn bann plas kot Rasoul kan li ti pe rant kot li, li ti pe gagn extra trankilite avek Khadija. Akoz sa, tou letan, nou pou trouv ki li finn koz konsernan Khadija radiyallahu anha. E apre sa, par devan, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, savedir, finn les enn ti moman traverse. Donk, ena riwayat ki dir 40 zour, apre sa, Rasoul sallam ti pe sorti, ti pe rod Jibril alayhi salam. Li ti pe rod, li ti pe anvi, va dir, gete. Savedir la ki'nn arive, Allah Taala ki finn fer, finn les enn moman traverse, se ki nimero 1, sa frayar, sa stres ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn traverse la, Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn proverb ki dir, "Letan geri lesoz." Savedir, kan letan pe traverse, savedir, Rasoul sallam, li re-respire, li konpran bien enn tipe ki pe arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone ki pe ariv li. Deziem, se ki Rasoul sallam, apre sa 40 zour la, savedir pandan sa faz la, Rasoul sallam, li koumans kontan wahi. Savedir, li koumans kone ki Jibril ki finn arive. Donk, ki'nn arive an atandan sa osi, kouma ti fini, apre sa, kelke zour, Khadija finn fini atann li, va dir, kalm li bien. Li finn amenn li kot so kouzin, Waraqa ibn Nawfal. E Waraqa ibn Nawfal, ki li ti ete li? Premie, nou ti dir li ti enn savan dan Bani Israil. Savedir, Zwif avek kretien, li ti enn gran savan ladan, bann la ti rekonet li. Deziem, nou ti dir ki li ti pe tradir Labib, Injil, depi Ebre an Arab. Imazine, savedir enn dimoun, fode enn dimoun ki li bien kale, li bien intelizan, savedir fode ki ena konesans langaz Ebre. Se pa zis enn konesans, li zis kone koumsa, koumsa, non, se enn bon konesans aprofon avek so bann gramer, so ponktiasion, et cetera. E li ti konn ekrir, li ti parmi bann gran dimoun. Donk, ena riwayat ki dir ti ena zis 17 dimoun dan Makka ki ti konn ekrir kan Rasoul sallam, dan lepok jahiliya, kan Rasoul sallam ti gagn wahi, et cetera. Donk, enn ladan se Waraqa ibn Nawfal. Imazine dan sa sosiete arab la, ti ena zis sa, seki bann la dir. Li montre nou a ki pwin osi, nou kapav dir, sa lepok la, nou ti ena 99% bann dimoun illiterate. Savedir ki pena ledikasion, ki pa konn lir, ki pa konn ekrir, 99% sa lepok la. E Rasoul sallam, par devan, nou pou trouve li fer dwa pou sa ummat la, ki so ummat vinn enn ummat ki gagn ledikasion. E kan nou pou konpar nou ummat, nou, avek tou bann pep avan, nou pou trouv ki lontan, ledikasion ti enn zafer lix sa. Ledikasion lontan, bon, enn zafer nesesite, li, nou pa dir non. Me li ti enn zafer lix. Kifer, zis bann paran ki ti ena kas, ki ti ena pozision dan sosiete, ki zot ti kapav fer zot bann zanfan aprann. E pa ti ena sistem lekol, seki profeser la, se nou dir bann private tutor. Savedir ti ena bann profeser ki zot, zot vinn dan lakaz pou vinn montre twa. Savedir, sirtou an premie, nou pou gagn bann lerwa, nou pou gagn zot bann minis, nou pou gagn bann dimoun koumsa ki zot ti pe kapav edik zot bann zanfan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn vinn get Waraqa ibn Nawfal, Waraqa ibn Nawfal, li dan so bann dernie zour la, li. Li vinn vie, li vinn aveg, e la, enn lot zafer ki extraordiner, li pa finn mansione ki Waraqa ibn Nawfal, li, malgre ki li pe tradir Labib, li finn etidie Labib pandan konbien bann ane, li pa memorize. E enn lot zafer, enn mirak ki nou ena konsernan nou din azordi, al rode antie lemond, zot pa pou gagn enn monper ki memoriz so Labib net. Azordi, mo redir, napa ena enn monper, parey kouma nou, nou ena bann hafiz antie lemond, mem dan Moris, ki li finn memoriz, pran depi soura Fatiha, soura Baqara, e ale ziska Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, li terminn sa, li fer hifz net. Sa, e mazine, mem enn zanfan, sa enn mirak Koran sa. Mem enn zanfan, li finn ekrir enn ese dan lexame, to redir li ekrir sa ese la, mo pou mo, let pou let, li pa pou kapav. Pourtan, li mem li fer ar so imazinasion sa, li fer depi li. Me sa li montre nou sa enn mirak sa, ki Koran se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, letan li finn vini, donk, Waraqa finn fini vinn aveg, Khadija dir koumsa, "Ya ibn ammi, isma' min ibni akhika." O ibn ammi, vedir mo kouzin. Tann ki to frer ena pou dir twa. Faqala lahu Waraqa, "Ya ibn ammi, madha tara?" O mo frer, dir mwa, li pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa ki to finn trouve. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rakont li sa evennman ki finn traverse dan lakaz Hira la. Premie zafer ki Waraqa dir li koumsa, "Hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa." Li dir li koumsa, sa, se limem ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe revel a Mousa. E li dir li koumsa, "Laytani fiha jada." Donk, li dir li koumsa, mo ti kontan ki mo enn zenes. Kifer? Li kone ki kalite problem pou atann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite problem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou gagne ki pe atann li. Donk, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bannla, zot pou tir twa, zot pou pous twa, zot pou expilse twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li tann dir ki bannla pou expilse mwa. Donk, Rasoul sallam, li, nou kalkil kouma li ti ete valer aster la, savedir dan Makka. Ki so pozision li ti ete dan sosiete. Nimero 1, tou dimoun kontan li. Deziem, li ti zanfan de Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, nou dir, li fini vinn enn lezand. Li finn dekouver pwi Zamzam. Ena bann kiksoz ki li finn sanze, on va dir, dan okou Larabi pou bann Arab net, li enn referans. Zot tou zot respekte li, zot tou zot konn li, malgre ki li finn fini fer wafat. E Rasoul sallam, li, so ti zanfan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lineage. Savedir, so desandans, se bann desandans pli nob ki ena. Savedir, mem dan Quraysh, lakel desandans pli nob ki ena, se, zot tou kone sa. Tou bann Arab kone sa, dan so lepok, ki se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, inkontestab. Rasoul letan li pe kalkil limem, li pe kalkile, be kouma bannla, on va dir, pou kapav deteste mwa? Donk, Waraqa ibn Nawfal dir li koumsa, "Lam ya'ti rajulun qat bimithli ma ji'ta bihi illa udiya." Waraqa ibn Nawfal dir li koumsa, napa ena enn dimoun ki finn vini avan twa, ki finn amenn sa mesaz la, exsepte ki so pep finn montre ostilite anver li. Zot finn montre zot ostil anver li. Donk, ya Rasoul, awa mukhrijiyahum. Eski zot pou expilse mwa? Waraqa dir li koumsa, wi, bannla, zot pou expilse twa. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se aster la ki li realize ki Waraqa letan pe explik li, konsernan Jibril alayhi, seki to'nn trouve la, se enn anz, se Jibril alayhi salam, savedir twa, dan bann liv avan, ti deza dekrir. E mem ziska azordi, nou ankor ena bann referans de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, nou ena li dan liv Salomon. Nou ena bann referans direk e osi nou ena boukou bann referans indirek. Nou ena bann referans direkteman, kot li mansionn Muhammad mem. Kot li finn mansionn nom Muhammad ziska azordi. Me selman bann zot ki zot finn fer zot, kan nou pou retourn dan text orizinal, kan nou pou lir li, kan nou pou ekout mem bann la, parey kouma nou, nou pe lir Koran, kan nou pou tann zot, zot pe lir Labib, zot pe lir zot bann zot liv, so nou pou tann nom Muhammadim. Ankor ena li ziska azordi. Savedir sa se bann referans. E zot ki zot finn fer selman, par exanp, kan nou dir Abdullah, kan nou dir Abdullah, Abdullah ki vedir serviter Allah. Zot ki zot finn fer, zot zwe kote langaz. Donk, normalman, enn lalwa dan langaz, se ki ninport, fer kouma dir, mo pe dir, Labib an ebre, Ospa fer, koumadir, bann finn translate sa. Nou tradir li an sipa 20 langaz. Dan ninport ki langaz mo pou koze, bann norm bizin res parey. Sa bann lalwa internasional, bann norm dan tou bann langaz sa. Me pou Rasul, zot fer, zot sanz zot. Muhammad vedir celui qui bien-aimé. Enn parmi the all praise one. Donk, seki tou dimoun fer so eloz. Donk, bann la zot ki zot fer, zot tradir li. Zot tradir Muhammadin par celui ki tou. Apre la ki zot dir, be non, be, celui ki fer so eloz la, non, pa li sa, se pa Zezi sa. Koumsa ki zot pe dir. Ouswa zot dir anz Gabriel. Koumsa zot finn zwe avek zot relizion. E Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "بينما أنا أمشي سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء." Rasul dir koumsa, kan li pe mars marse, apre 40 zour la nou pe koze, kan li finn fini zwenn Waraqa ibn Nawfal, li finn koumans konpran ki li ete, ki so mision, ki li bizin fer, kan li dir koumsa, kan mo get dan lesiel, mo trouv Jibril alayhi salam ki asize lor enn sez, koumadir, lorizon, li finn pran depi anba, li finn tous lesiel, apre sa, pran depi les ziska lwes, e lamem, kouma nou finn dir, bann savan dir minimem de fwa li finn trouv li. Ena savan ki dir plis, donk sa se premie fwa ki li trouv Jibril alayhi salam dan so form la. Premie fwa, premie fwa ki li trouv Jibril alayhi salam dan so form. Dan lakav Hira li, donk, Jibril alayhi salam ti andan dan lakav Hira, finn pres li, me li pa finn trouv, parski la, Rasul letan li trouv li la, asi la, Rasul ki arive, li tonbe. Rasul sallallahu alayhi wa sallam tonbe, li finn gagn enn sertenn frayer, me li pa sa frayer ki kouma li ti finn gagn, li kone ki ete sa seman, li kone ki Jibril alayhi salam, li kone ki Jibril alayhi salam pa pou fer li nanye, savedir pa pou fer li ditou, kan nou pe dir sa. Me seman li finn gagn enn ti frayer. Apre sa, ki finn arive, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, lot wahi ki finn desann, se Ya ayyuhal muddathir. Savedir, premie wahi ki finn desann dan lakav Hira, la mazinn sa bien. Deziem wahi ki desann dan lakaz Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ki soura ki finn desann, se soura Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir. Donk, li ti pe dir, zammiluni, zammiluni, oubien dathiruni, dathiruni, ki vedir, ha, kouver mwa, kouver mwa. Allah Taala pe, nou apel mukhatab. Mukhatab vedir Allah Taala pe adres direkteman avek Rasul sallallahu alayhi wa sallam, "Oh, toi, celui ki finn kouver, celui ki finn anvlope." Qum. Qum vedir deboute aster. Fa anzir. La, li bon nou konpran zafer. Savedir la, kan nou get premie sink soura. Donk, mo ti anvi fer tafsir soura Iqra avek zot, me selman nou ena nou frer Zouber ki deza pe fer tafsir, e zot, li pou fer tafsir Iqra avek zot, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Savedir pou ena boukou bann referans ki nou finn rakont zot isi. Li pou fer tafsir la avek zot, sirtou sa sink premie ayat la. Deziem, sa sink premie ayat la, ena pli boukou bann informasion. Iqra, lir, bismi rabbika alladhi khalaq, celui ki finn kre twa. E la nou trouv kalima la ilaha illallah, dan premie ayat la mem. Rabb. Khalaqal insana min alaq, li finn kre insan depi alaq, savedir, kouma nou kapav dir, enn kayo de san. Iqra wa rabbukal akram, lir au nom de ton Rabb, al-akram vedir celui ki pli zenere. Alladhi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam, celui ki finn montre insan par laplim, li finn montre insan kiksoz ki insan pa ti kone. Premie zafer, aster. Premie kestion, nou insan kifer nou bizin wahi? Nou insan kifer nou bizin wahi? Nou dir enn zafer azordi. Fer koumadir nou pa ti konn namaz. Si nou, tou dimoun, zot zwenn zot konpetans, zot lafors ansam, nou dir koumsa, nou bizin ador Bondie, nou bizin ador Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou nou zwenn ansam, sakenn kalkile par so lespri, azout tou lespri ansam, kouma nou pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa ti pou resi amenn formil namaz. Antie lemond nou pe koze la. E sa pran depi Adam vinn ziska zordi, vinn ziska Kiamat tou. Fodre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou. Sa enn. Deziem, zordi, nou pe viv dan enn lemond teknolozi. Nou pe viv dan enn lemond teknolozi, kot gouverne par sians. Sa lemond teknolozi ki nou pe viv la, se ki li koumanse apartir enn zanfan ne. Li al termine kot enn zanfan, sa li vinn adilt, li mor. Li aret lamem. Avan sa, ki ti arive la? Personn pa kone, apar Allah subhanahu wa ta'ala. E sa konesans la aster, se konn zis par wahi. Savedir, nou ena de etap avan nou vinn lor later. Nou ena enn, seki nou apel prokreasion. Yer nou ti koz konsernan Allah Ta'ala dir, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Nou ti explik konsernan kontra ki nou ti fer avek Allah subhanahu wa ta'ala avan nou vinn lor later. Deziem, se nou vinn devan nou mama. Enn lemond la, kouma Allah Taala, apre 120 zour, Allah, فيرسل إليه ملك, Allah Taala desann enn anz depi dan lesiel, li soufle rouh dan vant sa mama la, li pou demann Allah Taala, wala ki pou ete, enn garson, enn tifi, Allah Taala donn li lord, li pou demann Allah Subhanahu wa Taala lord, "O Allah, komie tan li pou viv?" Allah Taala pou fini dir li, "O Allah," savedir li pou demann konsernan so rizk. Li pou fini ekrir, tousala li fini ekrir dan destin li. Ziska mem eski li pou rant dan paradi, li pou rant dan lanfer avan li ne. Me selman Allah Taala finn met swa dan nou lame, enn dimoun li pa pou kapav dir Allah Subhanahu wa Taala, "O Allah, be ou met mwa dan lanfer." Non. Allah Taala dir, "Mo ti avoy enn profet." Savedir profet li pou vinn enn temwin kont twa zour kiyamat. Allah Taala dir, "Mo desann enn liv pou twa." Koran, sa wahi la. Sa wahi la, li pou vinn enn temwin ankor kont twa zour kiyama. Savedir la, insan, kiksoz ki li bizin dan so lavi, se sa relasion, sa koneksion avek Allah Subhanahu wa Taala, e sirtou, kouma pou ador Allah Subhanahu. Donk, nou dir avan, par exanp, kouma Allah Taala finn kre later, lesiel, et cetera. Tou sa bann ekwasion la, nou pou trouv li dan Koran, dan hadith. Sa premie. Lot kiksoz, dan nou lavi aster. Ofet, letan nou pou get nou lavi, nou pou trouv ki pli boukou kiksoz, sians pa kapav dekouver. Li pa kapav pou, kouma nou dir, prove it scientifically, empirically. Li pa kapav prouv twa siantifikman. Allah. Malgre ki deza ena so bann prev, hein. Pa neseserman ki kan li pa kapav prouv twa, pena prev. Allah, ghaib. Bann anz, malaika, ghaib. Bann liv ki Allah Taala finn desann, apar Koran, ghaib. 124 000 profet, ghaib. Zour di zizman dernie, ghaib. Destin, ghaib. La ki ete, se sis pilie iman sa, tou le sis pilie ghaib. Allah Taala kouma, nou pou gagn deziem soura dan Koran ki ete Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa liv la pena okenn dout ladan, ha. Liv ki pena okenn dout, Koran, هدى للمتقين. Sa liv la, se enn gidans pou bann ki per Bondie selman. الذين يؤمنون بالغيب. Pou bann dimoun ki krwar dan linvizibilite. Kan nou pou get bien, pa zis sa aster, nou ena set later, ghaib, set lesiel, ghaib, jannat, ghaib, lanfer, ghaib, shaytan, ghaib. Ena boukou bann zafer ankor ki Rasoul sallam ki pe vini dan par devan, savedir pran depi la ziska kiyama, ghaib. Par exanp, Dajjal, nou pa ankor trouv li, me sa nou amenn iman. Nou ena Ya'juj wa Ma'juj, Gog Magog, ghaib. Donk, nou gagn tou sa bann zafer la, letan nou pou get bien, letan nou get dan nou lavi la, nou trouv pli boukou kiksoz ghaib. Mintnan, par devan, dan lefitir, nou ena lemond barzakh devan nou. Ghaib mem. Nou ena sa faz ki apel sakarat, kouma anz vini, vinn tir to lavi. Sians pa kapav prouve parfwa. Pourtan, bann la finn met dimoun dan lakwaryom, zot met laparey, zot fer bann tes. Malgre sa, zot pa kapav dekrir sa. Enn lot zafer pli extra ankor. Enn dimoun mem li pa krwar dan Bondie, li krwar dan enn am, enn rouh. Rouh, ki ete, ki so form, ki so kouler, ki so textir. Ghaib. Pourtan, dan twa, tou dimoun dakor, to ena enn am. Personn pa pou dir, "Mo pena am, mwa." Personn pa pou dir twa sa. Mem enn ate, li pa krwar dan Allah, li krwar dan enn am. Donk, tousala ghaib. E kisannla ki pou donn twa informasion konsernan sa bann kiksoz la, se zis Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akoz sa ki insan li pli bizin, kiksoz ki li pli bizin dan so lavi, se wahi. Mintnan, wahi ki ete sa? Donk, premie zafer, Allah Ta'ala dir, nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li ti pe gagn wahi, wahi la ti lour, li ti fatige, li santi so bann lenerzi finn ale. Lot hadith mansione ki Rasoul sallam, so kouler lizie parfwa ti pe vinn kouler rouz kan li ti pe gagn wahi. Savedir, pwa sa kiksoz la. Allah Ta'ala dir, "إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا." Sertennman, nou finn desann enn parol ki bien lour lor twa. Donk, zordi zour, kan nou pe tann Koran, nou kapav dir ki boukou dimoun, savedir, zot leker inn arete amoli. Savedir sa, leker la, li, so leker ena problem. Kifer? Parski li pa lir Koran, li pa reflesi lor Koran. E la, li bon nou konpran enn zafer. Rasoul sallam nou dir, parmi bann preparasion ki Allah Ta'ala ti pe fer, se Allah Ta'ala ti pe fer li reflesi. Reflesi, se enn gran ibadat an limem. Imam Nawawi, dan so liv Riyadus Salihin, li finn met enn sapit lor bann ki reflesi lor bann sign Allah Subhanahu, التفكر في آيات الله. Refleksion lor bann sign Allah Ta'ala, kreasion later, kreasion lesiel, et cetera. Donk, zis mwa asize la, la nou pe gagn letan la. Parfwa nou ti kapav dir lemond la al tro vit, dimoun pa ti pe gagn letan reflesi. La, nou gagn letan pou reflesi konsernan آيات الله, konsernan Allah Subhanahu wa Ta'ala, so kreasion. E enn lot zafer ankor, enn lot refleksion ankor. Later pa bizin twa, lesiel pa bizin twa. Zot kontign roul parey, zot, 100 bann lane de sela, to pa ti la. Zot ti deza pe roule. Zot pa bizin twa. 100 bann lane par devan. Parey, nou tou ki la, nou tou pou fini ale. lemond la, li pou kontign roul parey li. Me selman, nou, ki kiksoz ki nou pou al reprezante devan Allah subhanahu wa ta'ala, se nou aksion. Mintnan, Allah Ta'ala, kan ti pe desann wahi, li bon nou konpran zafer aster. Nou tou kone, premie wahi ki finn desann, se finn desann dan lakav Hira, e finn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Ibn Kathir amenn enn zoli interpretasion, li dir Allah Ta'ala finn desann meyer liv, savedir ti ena 313 liv avan. Koran, li ramas tou sa 313 liv la, se enn rezime de sa 313 liv la. Li finn desann lor meyer anz, Jibril alayhi salam, li finn desann lor meyer profet, Rasoul sallam, li finn desann lor meyer plas ki ena lor later, dan Makka, li finn desann lor meyer lanwit ki ena, se Laylatul Qadr. Mintnan, kan nou pe get soura Laylatul Qadr, li koumanse par "Inna anzalnahu fi laylatil qadr". Allah Ta'ala dir, sertennman, li finn desann Koran dan Laylatul Qadr. Donk, la, li bon nou konpran sa. Se kouma Koran finn desann. Donk, Koran finn desann, nou kapav klase an de faz. Premie faz, kan Allah Ta'ala pe dir dan soura Qadr, "Inna anzalnahu", anzalnahu vedir nou finn desann li enn sel pies. E nou tou kone ki Koran finn desann lor later dapre evennman e sirkonstans. Nou tou kone Koran finn desann dapre evennman e sirkonstans. Donk, la, Koran sorti lor Lawh Mahfouz, kot Allah subhanahu wa ta'ala, kot anz pa gagn akse. Li lao setiem lesiel sa, kot so tronn par lao. Li sorti lao, li desann enn sel pies, li desann lor premie lesiel, savedir lesiel ki pli pre avek later. Li desann dan enn plas ki apel Baytul Izza. Bayt vedir lakaz. Izza vedir loner. Bann-la zot tradir li kom the house of glory. Savedir seki nou apel Baytul Izza. E apartir lor premie lesiel, aster ki arive, li desann bout par bout, savedir dapre evennman e sirkonstans. Enn lot zafer, seki nou sipoze kone. Bann malaika, kan zot tann parol Allah subhanahu wa ta'ala, bann lord Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann lord ki Allah Ta'ala ena pou done, parski nou tou kone, Koran ki ete sa, ki so definision? Koran se kalamullah, parol Allah subhanahu wa ta'ala, munazzalun ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ki finn desann lor profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, biwasitati Jibril alayhi salam, par intermedier de Jibril alayhi salam, e bimudda, pandan enn period 23 bann ane. Savedir li finn desann bout, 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 ziska ki li finn konplete. E li bon nou konpran lot zafer, tou bann liv avan ti desann zeneralman enn sel pies. Enn sel kout ti pe desann lesiel, ti pe vinn lor later, bann lezot liv avan, eksepte Koran. Donk, bann malaika, zot, kan zot tann Allah Ta'ala so bann lord, zot fer bann tapaz, kouma finn mansione dan hadith, kouma dir, lasenn nou pe tap lor enn ros. Enn grinsman lasenn koumsa. Apre sa, kan zot inn fini, zot tom san konesans. Savedir, Allah Ta'ala ki dir isi la, "Inna sanulqi alayka qawlan thaqila." Parski zot, zot konn parol la so pwa. Sitan zot pe al la. Imazine bann malaika, ki zot ete zot? Bann extra gran kreatir sa, bel, ot, et cetera. Zot ena pli bel lafors ki nou. Me selman get zot, kiksoz la sitan li inportan, zot, zot tom san konesans. Me selman zordi, insan ki arive, li tourn ledo avek parol Allah, li tourn ledo avek Koran mem li. Savedir, boukou insan, li pa atas li avek Koran, li pa fer tadabour, li pa reflesi lor Koran, li pa pran sa Koran, li gagn lapenn pou lir li toulezour. E pourtan sa liv la ena barakat, ena barakat dan letan, dan rises, dan tou aspe lavi enn dimoun. Ena barakat dan Koran. Dimoun la finn kit li, li finn kit liv Allah subhanahu wa ta'ala konpletman. Me get bann malaika, zot ki kalite, pou zot, sa parol la, li lour. Zot tom san konesans. Apre sa, kan zot regagn konesans, zot dir, "Ah, ki Allah subhanahu wa ta'ala," zot redemann ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Kouma dir, inn ariv enn kiksoz, enn dimoun, fer kouma dir, enn dimoun la, inn ariv enn kiksoz, inn tom san konesans, kan li leve, dir, "Ki'nn arive, ki'nn arive?" Donk, bann malaika, zot, kan zot leve, zot redemande ankor ki finn arive. Apre sa, si ena bann lord pou zot inplemante, zot inplemante, zot inplemante. Donk, zordi nou pou terminn par la. Demin nou pou aprann, nou pou kontign lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou koumans fer dawa, e nou pou al aprann se kouma, ki bann form wahi ena, ki bann form wahi ena. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.